America की history da Donald Trump na ahanba adugumba ex president ama oikre madudi mark ase maki president elect oir matung da mark ase maki president ki sapat natraga oath taking ceremony asi laudri kai mamang da mark pu court na mangon da conviction tawdar mara leire amasung amasi ki mara asi ki jarimana pi ni pi mathau ta ni hai ki adugumba ahan president oire mark ase maki mathak case ama leibani house money aituna da porn star ama da lupa pe million kya pirami haibaki maduki maral leire adubu haribu maral ase tasengnamak leibani haisi haiki adubu hojik mabu imprisonment tawba punishment tawba maduki ofam di leite adubu mak maral ase leire haibasi fazana clear high kre koi court na masigi while bichar taw thakre finally oina aduka Trump amati maki lawyer singna masigi verdict ase aroi baki rai ase khar late oina pina haiki bune tu court na yakitre amaram da America gi Los Angeles na chakli bamai se hojik su control to laktri amasung amasigi maram na mi tara hena sijilakpa duka chor ba celebrities singi yum chak paga loina na hojik lak mi sing evacuate tawdana chat khre masigi cherek sida maduki chakli mafam khara chak pawat pa mafam masidagi mi chena khre matung da masida huran ba chinthi bagi thawak asiam kana tawi hairi Joe Biden hai khre madi chakli baka khri mi sing asigi makhoi gi aso apan gi paisa government pi gani amasung awara pa lei tana ba hot na kani mokhoi ki damakte emergency kanna ba punamak tilak na kani haibo form mention di tauki amaram da Iran gi IGC gi site gi makhoi gi khuchu kulai kayan uthok lo showcase tor matung da amuka IGC gi chief aduna high madudi aikhoi gi khutta aduguma missile am develop tawri yamna special type ki missile am sengbatli sakali amasung prithibi na madugi missile adugi maram da khanglakpa matam ngakani haibo form ma haire masi Israel da direct challenge ni madudi Israel na khoi da tawni hain khale se wasi amna yenga thina taw haibo form mention tawki amarom da Yemen da am sathiba strike amang asi tawkhra matung da Israel ki prime minister Nitya huna amuk hana order tawki madudi yamna sathiba piwa mom oikani Yemen ki huti sing na khoi ekhoi da mityeng akhabi yang kan khoi da tang to ba strike to ba masipon makki tokto u natrabti Yemen ki nam nishana lairoi hai bo phom sakan bo phom ni hai Christian Nitya hu ki side ta ki amaram da gaza manung da yam sathiba severe fight chatrengai marak asita news reporter amapu Israel ki news reporter amapu Israel ki site news reporter amapu Israel ki sniper sing na direct shoot toki hari pa reporter ase zakhami sing pu layang pa amati makhoi pu mateng pangli kai tanja tani amasung gaza manung ta public sing ki amna mateng tawi masidagi Israel ki sniper amara ma bu direct shoot toki hai tani amna nungai tu pa su report directly amaram da Sudan da su khana jangki means makhoi ki marak ta war ase matang makhoi ma sen tawna maram asin na yam sathiba disturbance kayani public sing ki live ta asum na high estimate amaki matung inawati 20 lakh angang oikani sine makhoi sigi proper chara thanoba diet fangtripa amasung masin na angang sing si faudi yarasin Sudan da su yam chawba disturbance ama awapa ama makhoi manung ki marak ta war tawna basina yam na chawba awaba matari amarom da basar asad ki yam na nakna ba mi ama basar asad ki nakna mi harise basar asad ke timing da Syria ta mating utna thabak si phanna palamba amatingal mi oram gani mak atu directly open basar asad ke am supporter ni haitna Syria ki handak ka ISDS loop asiga kanglup na open shoot tawdna hatokre khwaidagi chawba ikainingai bose Donald Trump ki marumdi America ki president ama oidoraba amati makhoi ki oval office da ka tuna makhoi ki oath taking ceremony laura ke hairak le batanja ahan joerba masiki nupa ase pornister amaga relation leirami haibagi proof toba amasti magna tawkiba thabak thoram purmak asigi machindagi wa mapalakanu haidra $1 million piraga magi machin men ki haibu apama se ase whose money cash masi tasengna aseng bani haibse proof tawkiba amadi maduki maral mangonda taki bahari se masi criminal ni yes president ama ora kadori bani na masi public elected ni na ma phabayati amasung maki imprisonment gi wa leite adupu maki mathakta leba case adu tasengna achumbani haina proof tawkiba se
as a criminal amana president oipa masi yamna sathi pai kaninga wafam ni masi wafam siam nainari mak na prithvi se rule to drebam sung Yemen Iran amadi Middle East ki country punama asi ki yang sinderba control to dori ba high wafam ase asigumba mi amana polister ka relation da ba mi amana oi dori ni high wafam ase hoji yam kanna nainari se masi su khantap ya wafam ni matam sigi matam se